murigeria nabona se bunge ya Kitutu Chache North nigo muri Kitodani Lontiri neranyara koba gakogendera gusanganiga tiaborkwo abagendete guchingira machibu abamaya anyate koba kagosoka ritukuri goro hande mona se chiskuru kiranyara koba kagotarra nigati yeskuru ya secondary ya Sensi ya Geturi yogotoka se wodi ya Sensi hamone skuru ya secondary ya Manga Sengera yogotoka se ebunge ya Kitutu Masabase county ya Nyamira nabona tuwariga ni robot ruga senchira yobo ikran ase lituko lya kabererero chiskuru au na muno chiria chia kolye buya asa matemwa y'umwaka w'etamu y'ikirasi gikumi na kabere KCSE nigo chagendera guchingira amachibwa mayamu ase mapema lero twachakira lituko lito ase bunge ya Kitutu Chache North miye county ya Kisii asa bwatani au kurwa skuru ya secondary ya Geturi yogotoka ase wodi ya Sensi gati abo aborkiwa beskuru igati ya watani banda bange abagendrete guchingira umubaro umunene waborkiwa aba Chigret Chichi University au nase skuru aborkiwa gwetania chimibere na 30 nigo barachikwenyorera libaga lyogoso Chichi University au aiga Kenya igitambukiro kerete libaga linene hasa kwene kibuna aborkiwa baiga bakonyekire kimasomo boigo hasa kweruberia guchakonyora amagima maya hasa matukale bosyo ukona chinga kicho nigo batabona amachiwa ya mayango etera sokubwatirana namasikani yekerengo kiguru ikikerere aborkiwa beskuru bagendere gukora buya kirenga ki ntwanya tukanywa a plane yarengo a minus charenge ibere GP plus charengo 12 GP plane 39 GP minus 65 GC plus 112 GC plane 140 C minus 47 etwa kore tegendo ko D plus changi sapochioka asense mwende homogoko nigo bwatitesa ase skuru ya secondary ya Sengera Mangam yogotoka ase wodi ya Manga imiye bunge ya Kitutu Masaba ase county Nyamira asokulikia umubaro munene waborkiwa abanyorete Chigret Chichi University ne skuru iga negere gati ya chiria cyakorete ya kigima ase bunge ya Kitutu Masaba igetambokero abalimu be skuru iga bagokera naborkiwa bakwanira gosemeri kwabo bokugendera gukora buya elyo Last year's class has done very well, and we are taking 41 students direct to university. Out of the 41, the girls have slightly done better than the boys because there are 22 girls and 19 boys. Tunashukuru Mungu kwa hayo matokeo mazuri. Tunashukuru wanafunzi wetu wale walifanya mtihani wa mwaka jana. Tunashukuru wafanyikazi wa shule. Tunashukuru walimu wetu. Tunashukuru ile mashauri ya shule. Tunashukuru pia na wazazi wetu kwa sababu pia walichangia kwa watoto kufanya hiyo matokeo. Is that for the past 3 years we maintained a mean of 6, 6.5, 6.7 and we are on upward trajectory. This is 25 and we are still expecting more and more. We are going to do the best more than this. We are going to we thank God for this day and we pray for more and more. Nafurahia kwa ajili ya mwalimu mkuu kwa mkataba ambao umeutilia maanani katika kuwaelekeza wanagenzi tutilie masomo kuwa ni mwanga wetu wa kesho. Tusije tukachukulia kama utani kwa kuwa ni msingi wa maisha. Nina furaha kubwa isiyo na kifani. Asense mwende ase skuru ya secondary ya Waiseke ya Manga model yogotoka ase wodi ya Manga chinga kichicho nigo na barabo bagenderete neliragero na guchingira amachibwa maya ya matemwa yayo yekirasi 12 ase skuru iga yali getemin ya isano na ibere nugutemo kolenganirwa na matuka magiga skuru yeito igo egozingatia mangana spirituality obonyasaye point ende nigere ngabalimu baito igo bare young and very committed babwatu mukyo monene abalimu baito bare very igo bare young and very committed babwatu mukyo monene
abarimu baito bari very professional togotebererani buya na kero omonto abwatite egasi yaye boronge kero twabekire strategic plan kero mwalimu agwechanda nogwechanda okonene kuikerania ebirenga biri twanyarire koba tokubeka bosio very cooperative. I want to testify that korwa bororinga ase amatuko twabere na barabu n'abalimu bamanga model igo baregente kemo na kiagarere batoire amatoke arama yatugotwengira ritukiriria rero egati yekisukuru kiria kiakorete buya kurwa ase bunge ya Kitutu Masaba neria ya Kitutu Church North ng'amo ne sukuru ya secondary ya Nyakire yegotoka ase ward ya Sensi sukuru ya secondary yengoto eria ya Nyakora sukuru ya baiseke ya St Monica Marani gati yechinde chinyinge kurubuterege thaseni kiagatembe kurega se county ya Kisii retrene ngoro kwa Daniel Untiri.